kigwa emambia ya rero maega y'omuriro kubwaterania chituka cyabonjereria meyo muchie omagena ewodi ya bombaba ebunge ya bomachoge borabu butko bugokera rero nigo bona bonjereria abo basabire obokonyi bwa bene kubatkana n'umubasokano yo ajirange sasa ya butuko ya etire gwa jioni para ngo tirimbo kango jioni jibono ne jiagi bibago bikali para nande ngakiri nande kairole nande ngataba ya muntu musaja kanira mani ngosoka ngayungana lyukio lyatioka gwaka maisoro goronga ngaye mageneta kayeti ngosoka goja makanyo iga bantu bejira abo bara bangangensa ebintu biyete gaba abarolimbu na murigeretia chisimichi nyinge njiyete cy'abantu bali naragorosere customers ecyogorose chinde complete mbegetega amali nabari angelibu 500 gochigoro chisimichi abanyene iga abanyene naboro chega barache kumboliga bono nsinyire ngakingokora obokonyi ndase nyunga ingo genda no omugondo nenkolima timbwatiande enche ni gonkumetia sengenche kero nabo kagana te bigunge kebanda kiane kiagire no nkoneria chianga chese biasare bibia nacha nanyora ng'aki no ndose tie kebandeke nande gaiga no botamero bwane bore no nkorusia efisi nasomeria abana timbwati botamero bonda sengencho gaiga no konyora kwane kore. I also want to thank the county government of Kisii, fire brigades, abo baminyo kononya baika too late, but imbaike kiagara the distance itself, ne speed yo muriro renge gaiga echigas chiarenga mbaye gocha gwika mapema, but imbate mase bakonyara. Bona sogo sabakwa na sengenjo anategemeo yane yangenene ne ibande imorote biyete ibande toto lakini bibere ne biyane kama nekiomo chirani yane ikende kama na komboeti asara nanyorira ere chibese nyinge sana kurukorosi ibinyombe chibake biasara byana bi hotel na biwatange chi milioni ibere so nare gosaba wera wisa sponsor gabana county government yeito na onde bwensuranje konkonya so koendera liuko mwanje konkonya tugusaba gavana yeito Simbarati kuranje otokonye umwe mbio badia barongo tukonye umwe musie mutobwatesi mutusupport kendegeke egere tuchakire.